Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pelajar-pelajar yang menonton video PDBC ini. Perkenalkan diri. Bagi yang pertama kali belum kenal saya adalah Cikgu Zulkifli, seorang guru geografi dan sejarah. Jadi saya sedang usahakan video untuk diupload di YouTube supaya pelajar boleh ulang kaji bersama-sama hanya melalui YouTube. Jadi sebelum kita mula, mari kita panjatkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kepada Tuhan yang mencipta kita. Jika Anda mampu bersekolah, mampu belajar, mampu online, maknanya hidup Anda jauh lebih baik daripada segelintir pelajar di luar sana yang tidak mampu bersekolah. Kita tidak baik cerita lah pasal yang bukan warga negara. Memang mereka tidak mampu bersekolah. Ada juga rekan-rekan Anda yang seumur dengan Anda tidak mampu bersekolah karena kemiskinan. Jadi sekarang nih, jika Anda ada peluang untuk belajar, gunakanlah sebaiknya. Jika Anda ada komputer, ada laptop, ada smartphone, dan ada internet, gunalah sebaiknya untuk kamu belajar. Jadi sekarang nih semuanya mau dikasih online. Jadi belajar pun online, terutamanya dalam musim PKP ini. Video ini direkam pada musim PKP, masa COVID-19. Jadi diharap pelajar dapat menggunakanlah video ini sebaiknya untuk ulang kaji. Jadi macam biasa sebelum kita mula, bagi yang mau ulang kaji dengan video ini, ataupun belajar di kelas melalui video ini, boleh buka buku teks Anda, gunakan buku teks ini, semaksimumnya. Jadi saya perpandukan buku teks ini saja sebagai panduan dan juga rujukan. Kalau tidak panduan nanti cerita luar konteks pula yang tidak kaitan dengan pelajaran. Jadi tanpa buang masa lagi, kita mulakan bab 8, yaitu jenis dan kemajuan pengangkutan di Asia. Guys, sebelum ini kita ada belajar tentang pengangkutan di Malaysia kan. Jadi kali ini kita luaskan lagi konteksnya, pergi ke dalam konteks yang lebih luas, yaitu peringkat Asia. Asia ini benua Asia lah, jadi di mana benua Asia? Saya sudah jelaskan di video yang sebelumnya di bab 7. Mesti Anda sudah belajar kan bab 7. Jadi dalam bab ini kita akan belajar 3 perkara. Yang pertama yaitu jaringan landasan kereta api, lapangan terbang antarabangsa dan pelabuhan utama di Asia. Bukan semua, yang utama saja. Kereta api, lapangan terbang antarabangsa ataupun international airport, dan juga pelabuhan utama. Jadi bagi kepada 3 lah. Pengangkutan darat yaitu kereta api, angkutan air, pelabuhan, dan juga udara, lapangan terbang antara bangsa. Jadi untuk yang kedua, kita juga akan belajar tentang kemajuan pengangkutan di Asia. Tidak semua, kita akan pilih beberapa. Satu pengangkutan darat, laut, dan udara kita akan highlight untuk kita lihat apa perkembangannya dan juga kemajuannya. Dan yang terakhir, kita akan belajar tentang pengangkutan, kesan pengangkutan terhadap masyarakat, ekonomi, dan alam sekitar. Jadi pengangkutan ini memang secara umum kita tahulah penting, sangat penting pengangkutan ini kepada kita. Tapi apa kesannya? Baik atau buruk? Jadi tanpa buang masa lagi, kita terus kepada jenis dan jenis pengangkutan di Asia Tenggara. Guys, kita pergi kepada 8.1, yaitu jenis pengangkutan di Asia. Asia bukan Asia Tenggara. Asia Tenggara ini termasuk dalam Asia lah juga. Tapi kita fokus konteks lebih luas, yaitu Asia. Jadi mari kita rujuk ke buku teks kita. Dia punya intro dahulu. Mari kita lihat perkembangan sistem pengangkutan di negara-negara Asia merangkumi sistem pengangkutan darat, air, dan udara. Sistem pengangkutan ini menyediakan kemudahan mobility kepada penduduk dan seterusnya menyumbang ke arah perkembangan ekonomi dan sosial di sebuah negara Asia. Jadi maksudnya pengangkutan ini bukan saja penting untuk mobility penduduk. Mobility ini pergerakan penduduk dari satu tempat ke satu tempat, tapi juga menyumbang kepada perkembangan ekonomi dan juga sosial sebuah negara. Jadi maju atau mundurnya sebuah negara tuh, kita boleh lihat dia punya jenis pengangkutan. Kalau maju dia punya sistem pengangkutan, maknanya majulah negara tersebut. Sebab pengangkutan inilah yang menggerakkan sebenarnya nadi utama kepada sebuah ekonomi negara, kemajuan sebuah negara. Jadi mari kita lihat pengangkutan darat dahulu. Pengangkutan darat di sini kita fokus kepada landasan kereta api. Mari kita lihat di peta yang disediakan di buku teks. Kita lihat di landasan kereta api India. Jaringan landasan kereta api
terbanyak di dunia. Panjang landasan 66.687 km, 66.000. Ya, maksudnya dia punya jaringan tuh. Ya bukannya satu garis lurus panjang, tapi dia banyak cabang-cabang lagi. Bila digabung semuanya, lebih 66.000 kilometer. Itu di India. Jadi India merupakan negara yang sangat banyak landasan kereta api. Kereta api sangat penting bagi mereka. Dari utara sampai ke selatan, timur ke barat India semua ada laluan kereta api. Dan kita pergi kepada landasan kereta api Trans-Siberian. Ini di Rusia. Landasan kereta api sepanjang kira-kira 9.288 km. 9.000 guys. Yang menganjur dari Moskow hingga ke Vladivostok. Dari Moskow ini adalah ibu negara bagi Rusia. Dari bandar utamanya di sebelah barat sampailah ke timur sampai ke Vladivostok. Dia panjang ya, lurus saja. And then yang kedua di Jepun, kita tengok landasan kereta api Shinkansen, pengangkutan kereta api berkelajuan tinggi ataupun kita dikenali sebagai bullet train, paling cepat dan efisien di Jepun. Memang cepat dan efisien lah. Kelajuan 320 km sejam. Tapi ada lagi, sebenarnya boleh lebih laju daripada itu. Nanti kita bincang. And then seterusnya kereta api berkelajuan tinggi di Korea Selatan. Panjang landasan ada 4. Ada Suseo, Wonju, Gyeongbu dan juga Honam. 4 ini gabung semuanya. Jadi ada 4 stasiun utama. Dan kelajuannya 350 km. Laju juga. KTX. Kalau Anda pernah tengok cerita Tren to Busan, itulah tuh. Tren tuh. And then kita pergi kepada landasan kereta api berkelajuan tinggi Beijing Shanghai. Ini landasan yang kereta api laju yang dibina untuk menghubungkan bandar Beijing dan juga Shanghai. Jadi masa perjalanan antara Beijing ke Shanghai dapat dipendekkan. Kelajuan 250 km per jam hingga 300 km sejam. Memang laju lah. Jadi memanglah bisnismen, dua bandar penggerak ekonomi China ini. Jadi orang ulang alik dari Beijing ke Shanghai. Jadi kalau kau tinggal di Beijing boleh dan bekerja di Shanghai tidak ada masalah, boleh naik tren setiap hari. Jadi dia menjadi pesaing utamalah kepada penerbangan, night flight. Jadi kereta api pun laju juga, night flight pun laju juga kan. Tapi tidak payah baris lagi kalau di kalau kereta api senang lagi. Jadi settle. Jadi ada India, di Jepun, di Korea. Kita ada di mana lagi nih? Rusia dan satu lagi di China, Beijing, Shanghai. Settle nih. Jadi untuk kalau boleh hafal semuanya nih. Namanya, nama tempatnya, bukan negaranya saja, nama tempatnya sekali. Kita pergi kepada pengangkutan udara pula. Pengangkutan udara. Pengangkutan udara merujuk kepada lapangan terbang lah. Jadi lapangan terbang adalah pintu masuk utama ke sebuah negara. Semua negara di Asia Tenggara mempunyai lapangan terbang, of course. Dan peta ini kita tengok di buku teks nih, menunjukkan lapangan terbang utama di Asia. Kalau kita mau cerita satu persatu semua negara memang banyak lah kan. Jadi kita fokus kepada yang di-highlight dalam buku teks saja, yang utama saja. Yang paling sibuk lah di Asia. Jadi apa maksud pintu masuk utama? Maksudnya orang dari luar negara kebanyakannya masuk ke negara kita melalui lapangan terbang. Jadi maksudnya kalau untuk travel dari sebuah negara ke sebuah negara mestilah orang akan naik kapal terbang. Jadi itulah pintu masuk. Maksudnya orang boleh masuk ke negara kita melalui penerbangan. Alright. Kita pergi kepada lapangan terbang antarabangsa Domodedovo di Moskow. Ini di Rusia. Walaupun secara politiknya Rusia ini menjadi negara Eropa, tapi sebahagian Rusia ini berada di Asia, benua Asia sebenarnya. Jadi salah satu hub penerbangan terbesar di Rusia mengendalikan 28,5 juta penumpang pada tahun 2016. 28,5 juta, maksudnya setahun lah. Ini tadi Moskow. Alright, and then kita ada lapangan terbang antarabangsa Dubai. Ini pun lapangan terbang tersibuk di dunia. Mengendalikan 83,6 juta penumpang. Pada tahun 2016 setahun 83 juta. Penduduk Malaysia 32 juta. Ini dia penumpangnya saja setahun 83,6 juta. Ini di mana? Qatar. And then ketiga yaitu KLIA. Ini dapat ceritalah kita punya airport
utama negara kita, kebanggaan kita, Kuala Lumpur International Airport. Okay, and then kita pergi kepada lapangan terbang antarabangsa Chengdu. Chengdu ni di mana? Di China, di tengah China. Okay, penerbangan terbesar di China. Okay, mengendalikan 46.0 juta. Okay, pada tahun 2016. Okay, penduduk China memang ramai kan. Jadi tidak heranlah. Okay, and then lapangan terbang antarabangsa Tokyo Airport, salah satu daripada dua lapangan terbang utama di Greater Tokyo dan mengendalikan lebih daripada 80 juta penumpang pada tahun 2016. Satu lagi Narita Airport. Okay, memang Tokyo Airport ni memang sangat sibuk. Okay, seterusnya kita pergi ke mana lagi? Okay, ke Hong Kong. Okay, ke Hong Kong. Okay, lapangan terbang antarabangsa Hong Kong. Okay, lapangan terbang unik kerana tapaknya wujud akibat penambakan laut dan mengendalikan 70.5 juta penumpang pada tahun 2016. Maksudnya tepi laut lah, kayak ditambah laut tu jadi darat, dibuat lapangan terbang. Itu dia unik tuh. Ya, itu lapangan terbang Hong Kong. Ya, alright. Seterusnya kita ada pergi Singapura, lapangan terbang antarabangsa Changi. Okay, lapangan terbang terbaik di dunia dengan mengendalikan 58.7 juta penumpang pada tahun 2016. Penduduk lebih kurang 5 juta saja. Tapi dalam setahun 58.7 juta penumpang yang keluar masuk airport ni. Jadi maksudnya airport ni sangat busy lah. Walaupun Singapura negara yang kecil, tapi merupakan salah satu pusat perdagangan antarabangsa yang penting di Asia Tenggara dan juga di Asia. Alright, settle airport. Kita ulang balik. Kita ada Domodedovo, Moskow. Dubai International Airport, KLIA, ada Chengdu International Airport, Tokyo Airport, Hong Kong Airport dan juga Changi Airport di Singapura. Kita pergi kepada pelabuhan utama pula. Pengangkutan air pula, yaitu pelabuhan. Mari kita rujuk di buku teks kita tadi. Muka surat 126. Ada berapa? 1, 2, 3, 4. 4 pelabuhan utama di Asia yang kita akan highlight di sini. Right. Pertama yaitu pelabuhan Jawaharlal di India. Pelabuhan kontainer terbesar yang mengendalikan kira-kira 55% daripada jumlah kontainer di pelabuhan-pelabuhan utama di India. Maksudnya dalam banyak-banyak pelabuhan utama di India ni, ini Jawaharlal ni paling besar. Maksudnya lebih separuh kontainer yang datang ke India, didagangkan di India, semuanya sampai di pelabuhan Jawaharlal India. Maksudnya memang sangat besarlah pelabuhan ni. And then kita pergi kepada pelabuhan Tokyo. Pelabuhan Tokyo. Tadi Tokyo Airport kan. Sekarang kita ada di Tokyo pun ada pelabuhan mengendalikan barangan runcit, makanan, kertas, bahan binaan dan sebagainya untuk keperluan penduduk dan juga industri setempat. Maksudnya Jepun ini merupakan bandar negara kepulauan. Jadi memang pengangkutan laut ni sangat penting bagi mereka. Untuk angkut barang-barang dagangan dari ibu negara mereka Tokyo ke seluruh negara di Jepun ni. And then kita ada pelabuhan Hong Kong. Tadi airportnya. And then kita ada pelabuhannya juga. Pelabuhan salah satu pelabuhan paling sibuk di dunia dan terlindung daripada bencana alam, aviation dan juga sistematik. Jadi pelabuhan Hong Kong ni memang sangat besar. Jadi memang sibuklah. Alright, dan yang terakhir yaitu pelabuhan Singapura, mampu menampung kira-kira 1.000 kapal kontainer pada satu-satu masa. Maksudnya kawasan pelabuhan ni, di perairan ni dekat pelabuhannya ni, 1.000 kapal boleh parking di situ, tunggu giliran untuk di loading dan unloading dalam satu-satu masa. Kalau kita pula, kita ada pelabuhan nggak? Ada. Pelabuhan kita ada pelabuhan Klang, dan kita ada juga pelabuhan Tanjung Pelepas di Johor. Jadi kita pun ada juga, tapi yang di peringkat Asia ni, ini 4 ni sajalah yang di highlight. Ini yang antara yang tersibuk, 4 yang tersibuk di Asia. Jadi agak penting juga untuk ingat ni, memang akan disoal biasanya kalau soalan dia akan bagi peta ni, and then bukan peta ni peta ini, untuk and then kamu diminta untuk isi tempat kosong, apa nama pelabuhannya dan juga negara mana. Jadi settle tajuk tu mudah, ingat nama tempat saja. Dan juga kita pergi kepada kemajuan pengangkutan di Asia. Yang mana yang paling the best, paling maju di Asia?
Oke, kita pergi kepada kemajuan pengangkutan di Asia. Oke, jadi untuk pengangkutan darat kita pilih di sini landasan kereta api Shinkansen di Jepun. Oke, kenapa kita pilih nih? Sebab ini antara yang the best, ya. Oke. Memang negara Eropa, China pun bagus juga dia punya nih. Tapi untuk ini kita pilih Shinkansen, sebagai contoh, untuk kita mengenalinya. Korea punya kereta api pun oke, China pun oke juga, ya. Tapi ada something yang special tentang kereta api Shinkansen ini. Jadi secara umumnya landasan kereta api ini menghubungkan penduduk Jepun ini yang berasal dari pulau-pulau utama seperti Hokkaido, Honshu, Shikoku dan Kyushu. Jadi boleh jalan kereta api, boleh dihubungkan oleh jalan kereta api. Jadi jalan kereta api ini dia pergi kepada yang Shinkansen ini, kereta api laju ini dia pergi kepada melalui bandar-bandar utama seperti Tokyo, Nagoya, Kyoto dan Osaka. Tempat lain tidak ada kereta api kah? Ada, tapi bukan kereta api laju. Jadi mari kita tengok kereta api ini kira-kira 445.000 penumpang menggunakan perkhidmatan ini setiap hari, guys. Setiap hari hampir setengah juta pengguna penumpang kereta api ini di seluruh negara. Jadi apa yang istimewanya tentang kereta api Shinkansen ini? Pertama yaitu menepati masa, tidak pernah lewat. Jadi kita semua umum tahu lah kan sifat orang Jepun macam mana, mereka jenis yang sangat menepati masa. Hari itu saya pernah tengok kalau di orang yang menaiki kereta api ini, kalau kereta api ini mungkin lambat beberapa menit kah kan, mereka ataupun mengalami masalah teknikal ke apa ataupun ada kemalangan ke. Jadi stop kereta api ini akan minta maaf kepada penumpang. Kan orang akan dibagi satu macam tag sebagai bukti yang mereka ini lambat bukan salah mereka. Biasa kalau orang Jepun ini kalau lambat bekerja, mereka akan rasa bersalah kan. Jadi orang ada bukti lah bukan salah orang kalau orang lambat. And then keselamatan kemalangan sifar sejak beroperasi selama 50 tahun, belum ada lagi kemalangan yang serius berkaitan dengan kereta api ini, belum ada lagi yang jatuh dari landasan. And then mencapai tahap keselesaan penumpang yang tinggi. Kalau kamu tengok, boleh kamu tengok di YouTube tuh, cari saja macam mana Shinkansen Railways. Bila penumpang turun, cleaner masuk kasih bersih dalam masa beberapa minit saja settle. Lepas tu cleaner keluar, masuk balik penumpang. Jadi memang sangat selesa, kereta apinya nih. Jadi kalau kita tengok videonya nih, mari kita tengok macam mana nih kereta api Shinkansen. Kereta api Shinkansen nih ini saya ambil sedikit ini dari YouTube, Anda boleh ambil semua. Kamu tengok sendiri, tengoklah set saja Shinkansen full speed. Tengok mana lajunya kereta api Shinkansen ini. Ini baru dari Limpa Station laju begitu. Kalau di luar kan lebih laju. Ini budaknya. Jadi boleh tengok di YouTube orang ini. Boleh subscribe juga lah, Alright, and then kita ada mana lagi? Kita ada ini top speed. Kamu boleh tengok nih top 10 fastest high speed train in the world 2019. Ini salah satunya ialah Shinkansen nih. Dia punya train antara yang terpantas di dunia, top 10. Memang laju nih, baru dia punya starting sudah laju, belum lagi dia betul-betul sampai dia punya full speed. Tapi laju macam itu pun tetap selesa. Alright, jadi itu berkenaan dengan kereta api, kereta api laju, bullet train. Seluruh dunia negara-negara maju memang sudah ada bullet train. Penting sebenarnya, sebab jalan raya sudah jam, kabel terbang lambat pula kan. Jadi kereta api lebih pantas dan juga jimat masa dan juga lebih murah. Jadi seterusnya kita pergi kepada lapangan terbang antara bangsa. Kita pergi kepada lapangan terbang antara bangsa. Mana yang paling the best airport, international airport in Asia? Yaitu lapangan terbang antara bangsa Dubai International Airport. Terletak di metropolis Dubai, merupakan sebuah metropolis terbesar, modern dan termasyhur di Emirat Arab Bersatu UAE. Ini semua umum tahu lah kan, Burj Al Arab tu kan. Hotel 6 bintang, yang buat pulau buatan manusia yang terbesar
Okay. And then merupakan lapangan terbang yang termoden dan paling sibuk di dunia. Termoden, okay. Maksudnya ialah memang ini yang diletaskan, okay. Dan juga paling sibuk di dunia. Diuruskan oleh Dubai Airports, okay. Terdiri daripada 3 terminal yang berkemampuan menampung kapasiti sebanyak 90 juta penumpang setahun. Okay. Macam kita KLIA pun ada KLIA 1, KLIA 2 kan. Kita pun ada 2 terminal. Okay. Jadi di sana dorang ada 3, okay. Jadi 3 terminal itu 90 juta penumpang, okay. Diuruskan dalam setahun. Dan Dubai merupakan hub penerbangan yang terbesar di Asia Barat, ketiga terbesar di dunia selepas Beijing dan juga Atlanta. Okay, ya. Jadi saya tidak mau cerita ni lah, dia punya operasi ini sejak 1960 lagi dah wujud. Okay. Dan apa keistimewaannya ialah selain dia besar, okay, Dubai International Airport ni, okay, airportnya suasananya meriah, restoran terbaik, okay, kawasan membeli bela dan daya tarikan pelancong yang menarik. Okay, ya. Biasalah kalau orang kaya kan travel kamu ni sesuai untuk shopping di airport ni. Airport saja pun sudah megah dan meriah macam tu kan, apatah lagi di kawasan daya tarikan pelancong yang lain. Okey. Pusat penerbangan yang berperanan mengumpulkan masyarakat dunia dalam kalangan ekspatriat, ataupun pekerja elit asing maupun pelancong. Maksudnya kawasan ni menjadi tempat pintu masuk, tempat yang mengumpulkan ekspatriat. Ekspatriat ini golongan profesional dari seluruh dunia. Macam-macam lah. Ada pilot, mungkin profesor, orang-orang hebat lah, engineer. Mereka berkumpul di Dubai. Selain itu pelancong juga lah. Jadi memang bandar Dubai ini maju sebab dimajukan oleh kerajaan mereka, bukan saja untuk pembangunan semata-mata tapi juga sebagai daya tarikan pelancong. Di Dubai itu semua bangunan tiada yang sama desainnya. Semuanya the only one, tiada yang sama, tiada bangunan berkembar, semuanya ada ciri sendiri. And then terkenal, sehingga terdapat siri dokumentari yaitu Ultimate Airport Dubai yang ditayangkan di seluruh National Geographic. Dia memang ada banyak lah kalau kamu tampak boleh tengok di YouTube tuh, National Geographic buat dokumentari pasal Dubai International Airport. Dicerita dari mana mula dia, mula dibangunkan sampailah dia maju sekarang. Ada 3 terminal dihaskan hanya untuk syarikat penerbangan. Terminal 3 dihaskan hanya untuk syarikat penerbangan Emirates. Maksudnya dia ada 3 terminal. 2 terminal lagi itu untuk penerbangan yang lain, syarikat penerbangan yang lain. Tapi terminal ketiga nih khas untuk syarikat mereka, Emirates. Tahu kan Emirates kan? Jadi memang majulah syarikat penerbangan Emirates nih. Memang kalah lah kita punya emas dengan Asia tuh. Jadi kalau kita tengok di sini ada video, Anda boleh tengok di YouTube, tentang Dubai. Kalau Anda boleh tengok sini saya ada screen recording di pilot dia landing di Dubai airport. Jadi Anda boleh tengok lah macam mana bandar ni. Jadi saya tidak boleh download di video, letak di video saya, tapi Anda boleh tengok sendiri. Suruh kalau Anda belajar di kelas ataupun hari boleh buka sendiri. Search ni Dubai International Airport, landing cockpit. Cockpit itu tempat pilot. Tengok macam mana suasananya. Bandarnya memang sangat besar. Macam mana suasana landing. Jadi memang besar lah. And then satu lagi mau tengok macam mana betapa sibuknya airport ni, kita tengok video time lapse ni. Anda tengok video time lapse. Tengok kapal terbang, satu turun, satu naik. Berbaris kan kapal terbang landing. Jadi maksudnya satu turun, turun lagi, landing lagi satu kapal terbang. Jadi memang sangat sibuk, tiada hentinya 24 jam. Maksudnya ruang udara Dubai ni berbaris kapal terbang ni menunggu giliran untuk landing. Dekat ya kan? Jadi Anda boleh tengok sendiri di YouTube lah, bagaimana Dubai International Airport ini beroperasi. Kalau mau masuk di sini memang panjang lagi. Ini pun tidak boleh, ini copyright, hak cipta, tak boleh guna video orang, sembarangan, untuk kepentingan diri sendiri. Kalau untuk education macam ini adalah fair use, tidak masalah. Jadi jika Anda berminat mau tahu lagi pasal Dubai International Airport ni apa yang amazingnya, boleh search di YouTube Dubai International Airport, boleh tengok semuanya. Baru Anda puas hati. Kalau Anda kaya, ajaklah ibu bapa Anda. Mampu, kalau Anda mampu, setelah mami, daddy, jom kita pergi Dubai. Kita tengok macam mana negara orang.
Saya sendiri pun belum lagi pernah sampai sana, belum mampu lagi. Ya, oke, kita pergi kepada apa lagi? Pelabuhan. Alright guys, oke, yang terakhir yaitu pengangkutan air yaitu pelabuhan. Oke, kita pilih pelabuhan Hong Kong. Oke, apa keistimewaannya? Berkedudukan strategik di Laut Cina Selatan yang secara semula jadi terlindung dari tiupan angin dan juga ombak kuat. Oke, dasar laut yang dalam membolehkannya menjadi antara pelabuhan yang paling sibuk, masyhur dan penting kepada rantau Asia Tenggara dan juga Asia Timur. Oke, Asia Timur ini merujuk kepada China, Jepun, Korea, Taiwan dan semualah. Ya, Jabatan Marine Hong Kong bertanggung jawab mengawal aktiviti perkapalan kargo dan kontena. Pelabuhan menjadi pemangkin pembangunan dan kemakmuran ekonomi di Hong Kong. Memang pentinglah perdagangan antara bangsa. Selain juga pelabuhan kontena, jadi pelabuhan apa? Kapal penumpang untuk penduduk ulang alik. Jadi apa keistimewaannya pelabuhan Hong Kong ini? Pintu masuk ke negara China. Antara pelabuhan yang mengenakan duty pelabuhan yang rendah, cukai yang rendah. And then proses pemunggahan kontena dan kargo hanya mengambil masa 10 jam secara purata dan merupakan antara yang terpantas di dunia. Maksudnya satu kapal tuh untuk loading kasih naik kontena tuh 10 jam, mau unloading pun 10 jam. Memang sekejap lah. Satu kontena tuh memang 10 jam tuh kira cepat sudah untuk satu kapal tuh. Satu-satunya pelabuhan di dunia yang menjalankan operasi pemunggahan kargo di tengah laut. At sea loading untuk mengatasi masalah kesesakan trafik di pelabuhan. Jadi maksudnya dia unloading di tengah laut. Di sini ada satu video nih. Kita tengok di YouTube, cukup jumpa daripada Jeff HK. YouTuber ini merupakan salah seorang kelasi kapal yang bekerja di kapal kontena around seluruh dunia. Kerja kapal kontena. Anda boleh tengok dia rekam, dia buat video time lapse. Time lapse. Pasang kamera dia kasih ni untuk berlabuh di pelabuhan Hong Kong. Boleh masuk kawasan bandar Hong Kong ni. Lalu jambatan lagi. Anda boleh tengok. Masuk kawasan bandar. Sampailah dia berlabuh. Berlabuh. Cantik kan bandar Hong Kong pada waktu malam. Sebenarnya sangat slow nih, tapi dikasih laju kan video nih. Jadi boleh nampak lah. Macam mana dia masuk ke area pelabuhan Hong Kong. Tengok tuh kontena. Dia angkut satu persatu. Jadi settle kemajuan pengangkutan di Asia Tenggara. Jadi imbas kembali kereta api Shinkansen Japan ataupun Jepun dan airport Dubai International Airport Qatar dan juga pelabuhan Hong Kong China. Jadi kita pergi kepada kesan pengangkutan terhadap masyarakat, ekonomi dan juga alam sekitar di Asia. Kita pergi kepada subtopik terakhir yaitu 8.3 kesan pengangkutan terhadap masyarakat, ekonomi dan alam sekitar di Asia Tenggara. Jadi 3 aspek masyarakat, ekonomi dan juga alam sekitar. Kita pergi kepada kesannya kepada masyarakat. Kita ni ringkas saja, benda ni umum, anda boleh faham sendiri. Kita boleh fikir sendiri, tidak semestinya ikut buku teks. Kalau keluar soalan ni pun kita boleh fikir juga. Kesan-kesan positif yang lain. Jadi kita tengok di buku teks. Muka surat berapa nih? 131. Kesannya kepada masyarakat. Yang pertama yaitu memendekkan masa perjalanan, makin singkat, makin cepat. Kemudian meningkatkan taraf hidup penduduk. Maksudnya bila kita senang bergerak satu tempat, senang untuk bekerja, kita boleh tingkatkan taraf hidup kita dan juga ada juga selain itu ada peluang pekerjaan. Itu yang keempat, yang terakhir itu meningkatkan integrasi. Integrasi ini perhubungan, antara negara dengan negara dan juga negeri dengan negeri. Meningkatkan darjah ketersampaian. Ketersampaian ini kita punya kebolehan kita untuk sampai ke satu tempat. And then mengurangkan kesesakan lalu lintas. Kalau semua orang naik kereta highway kan jam lah kan. Baik guna kereta api lagi senang, cepat lagi, nggak jam. And then yang terakhir mewujudkan peluang pekerjaan macam yang saya cakap tadi. Bila ada airport dibina satu bandar, banyaklah peluang pekerjaan, berpuluh ribu peluang pekerjaan di situ. Kereta api, Pulau bina jalan raya,
Sedikit saja kan peluang pekerjaan kan. Tapi kalau kita bina airport, kereta api lah banyak peluang pekerjaan. Ya. Oke, dan kepada ekonomi. Oke, pada ekonomi pula, oke, bandar berkembang menjadi hub perdagangan seperti Tokyo, Kyoto, Nagoya dan juga Osaka Jepun itu contohlah. Ya, jadi bandar pun berkembang lah sebab ada pengangkutan. Jadi senang orang pergi ke bandar itu senang untuk bisnis. Ya, jadi ekonomi pun makin maju. Ya. Oke, and then pembinaan pusat rekreasi dan hotel bertaraf antarabangsa seperti Burj Al Arab di Dubai, itu hotel 6 bintang tuh, ya, di pulau buatan manusia tuh, ya. Oke, and then kita ada memperkembangkan perdagangan domestik antarabangsa, ya, ada pelabuhan, senang untuk berdagang, antara domestik ini tempatan dan juga antara bangsa. Jadi senang kita import ekspor barang dari luar negara melalui apa? Pelabuhan lah kan. Oke, and then memajukan sektor pertanian, perindustrian dan juga pelancongan. Oke, ini tidak dapat dinafikan lagi lah, terutamanya pelancongan. Kalau pelancongan merujuk berapa? Oke, pelancong datang guna apa? Oke, kapal terbang kan. Nah, jadi apa sistem pengangkutan yang penting di situ? Lapangan terbang. Oke, dan pertukaran mata uang asing. Jadi bila ada perdagangan antara bangsa, berlaku pertukaran mata uang asing. Oke, lagi banyak orang asing berbelanja di negara kita, lagi maju negara kita. Nah, itu maksudnya. Kayak lagi tinggi kita punya nilai duit. Nah, jadi kita kalau ada pelancong datang, nah, jadi sebenarnya itu baiklah untuk negara kita. Bila ada perdagangan antara bangsa, banyak orang beli barang dari kita, banyak orang asing berbelanja di negara kita, maksudnya negara kita makin kaya. Makin banyak pendapatan negara. Oke, dan yang terakhir yaitu kesan kepada alam sekitar. Kesan pada alam sekitar nih dua lah. Ada positif dan juga negatif. Ya, sebab astagfirullahaladzim. Sorry. Jadi kesan ini ada positif dan negatif. Jadi selalunya kalau positifnya kepada kita lah manusia, negatifnya kepada alam sekitar. Ini kita tidak dapat nafikan. Memang ada kesan negatifnya. Kita tengok kesan positif dahulu. Kereta api berkelajuan tinggi mengurangkan pencemaran alam sekitar. Sebab dia pakai elektrik kan. Kalau ini dengan kereta, asap kan, jadi kurangkan pencemaran. And then perubahan landscape yang menarik dan mesra alam di kawasan sekitar. Jadi maksudnya bila ada airport, bandar makin cantik, ada kereta api, ada pelabuhan. Jadi maksudnya berubahlah landscape satu bandar tuh, And then kesan negatifnya pula, kesan negatifnya pencemaran bunyi, lapangan terbang. Siapa yang tinggal dekat airport tuh memang hari-hari lah dengar. Yang paling sandi itulah yang rumahnya tuh dekat dengan landasan kereta api, pencemaran air, tumpahan minyak daripada kapal. Ini jarang berlaku, tapi bila berlaku memang kesannya sangat besar. Bayangkan lebih 20.000 tan minyak tumpah di laut. Cuman tuh mau bersih itu, jadi mengancamlah hidupan akuatik, hidupan air. And then kemusnahan hutan, kita bina airport, jalan raya, kereta api. Of course lah kita tebang hutan, kita ganggu ekosistem hutan. Itu kesan negatifnya. Tapi kita tidak dapat elak. Tapi kita dapat kurangkan lah, kita dapat minimumkan kesan negatifnya terhadap alam sekitar. Memang kita tidak dapat elak, tapi kita coba untuk kurangkan. Jadi settle masyarakat, ekonomi dan juga alam sekitar. Jadi kalau soalan ini boleh jadi ditanya dalam BM. Biasanya ini soalan struktur nih, ditanya soalan begini, Pak, isi tempat kosong saja. Jadi settle pengangkutan di Asia Tenggara. Kita pergi kepada IMAS kembali lah. Tadi kita belajar apa? Jenis darat, kereta api udara, lapangan terbang, air, pelabuhan. Pelabuhan Hong Kong, lapangan terbang antara bangsa Dubai dan juga Shinkansen. Kesannya, kemajuannya kepada apa? Masyarakat, ekonomi dan juga alam sekitar. Alam sekitar ada dua kesan, positif dan juga negatif. Jadi guys, sampai di sini saja video kali ini. Jadi kalau Anda ingin lebih tahu lagi tentang tempat-tempat yang ada dalam yang saya mention tadi, boleh tengok di YouTube saja. Semua banyak tempat-tempat menarik di dunia ini, semua ada orang upload di YouTube. Travel kah, orang buat video dokumentari kah. Jadi Anda boleh tengok sendiri. Gunakan internet yang Anda ada untuk tengok benda-benda yang bermanfaat, boleh melihat dunia, melihat tempat orang, kemajuan di negara orang lain, jadi boleh tambah Anda punya pengetahuan. Jadi guys, rasanya itu saja untuk kali ini. Semoga video ini ada manfaatnya untuk Anda. Selamat mengulang.
kaji. Bye bye. Stay safe.